Nos ta bay representa TOB y Kiwanis Builders Club den eleccion di Prins y Pancho e aña aki pa e Carnaval 72. Preparacionnan no a cuminsa completamente ainda, nos a djis sera conoci cu e nos entrenador, esun cu ta bay train nos, pero pa e motibo di pasobra cu nos tabata tin CP, anto nos a djis conoce, nos a sera conoci cu nos entrenador y awor kinan cu CP a pasa nos por bay full full swing den trainingnan. Por spera hopi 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 ambiente mes y hopi harimento paso nos ta bin pa nos ta bin pa haci show y haci pret. Si un hende ke yuda nos, mi ta kere por tuma contacto cu Juffrouw Boston di Kiwanis, nan por tuma contacto cu of mayor di mi of cu e mayor di e Pancho tambe por of e TOB mes. Cinco cinco nuebe cuater uno uno nuebe ocho ocho cuater. E eleccion di Prins y Pancho lo tuma lugar djasabra awo na centro di Bario Dakota. E evento ta cuminsa pa seis or di atardi. Y loke bos por spera ta hopi ambiente, bos ta bay hari hopi, bos ta bay hasta haya dolor di bariga di cu hopi bos ta bay hari, pasobra nos show nan ta e ta bay ta hopi bon. Ya, mi ta invita tur hende pa bin dje sinku di november, seis or, seis or na centro di Bario Dakota. E ta bai ta hopi hopi leuk. Nos ta nos ta bin nos ta bin pa gana so nos ta bai yega duro. Si hendenan ke hari, nan tin dia malo, nan ke bin hari, esei ta e lugar perfecto pa bin. Hendenan ta bai keda hari, nan ta bai hari nan alma, nan ta bai hende ta bai tin ambiente, ta bai gritamento. I ami ku Leandrey mes nos ta bai hasi hopi kopret. Ami mes nos a manera papia tiki di e show, ami ami ku Leandrey mes nos a keda bou di harimento, pero e ta bai ta hopi leuk hopi leuk. Djasabra okinan nos tin bai nos tin elekshon di Prins y Pancho, nos tin nos kandidatonan ku ta bai ta representá nos grupo TOB y Kiwanis Builders Club. Mi ta invitá tur hende pa bin apoyá nos, apoyá e otronan tambe pa asina nos ta engrandesé nos karnaval y esei ta hopi importante. Otro aña, aña 26, nos ta bai ku e tema di Las Vegas, dus nos ta bai presentá tur nos Elvis stan. Pa den karnaval y nos fakkel ta bay ta e tema di Wild West, dus nos ta invita boso tur pa pasa cerca nos pa 150 florin so bo ta haya bo t-shirt, bo sombre cu tin luz, bo un bandana y bo 10 drinksnan pa bo participa den e parada.